Caretaker iti Mesa Resort. Nakumbiskaran iti paltog iti Bangged Abra. Agsubli ni Bridget Mayor. Inarestar ti kameng ti Regional Public Safety Battalion ti upatapulo ket pito ti tawenaan ni Demetrio Vargas Jr. Residente iti Bliss Anggad, Bangged Abra. Gapu ti panagikot na ti paltog. Caretaker ni Vargas iti maysa nga hotel iti Barangay Agtangao. Nakamotorsiklo amapan kuma iti sentro ti Bangged iti Rabii. Ngem idi makita na dagiti pulis iti checkpoint, ginandat na ti ag-U-turn. Nakita dagiti pulis ti kalibre 45 a paltog a nakaisukbit ken kuana. Kat idi sumungsungad dito na tricycle, idi nakita na di checkpoint, bigla nga nagsubli. Di jay mo ti nagsuspetyan ti tropa nga feeling nag-down da dating motor mo. Naalaan pa iti magazine nga daan ti pito a bala ti paltog. At datiin pakita na lisensya ti paltog ngem saan na nakainagan ken kuana. Rason met ti suspect in paigem dalaing ken kuana ti paltog. Nagkedked daytoy a nagpa-interview ti kamera. Sabi na yung DJ ko. Amo. Napapay nga daladalang DJ. Na-turn over iti pulisya ti Bangged ti suspect ken itay metlaing bigat. Naipila ti kaso nga iligal a panagikot ti paltog kontra ken kuana. Dumalan ti ballistic examination ti paltog tapno makita no nausar daytoy kadagiti kalabes a krimen. Bridget Mayor, Balitang Ilocano.